Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Lelo ndi day 12. Tsiku la chinambala 10 ndi masiku awiri. Chiyambire ni nkhondo ya Israel, Iran, komanso USA. Chaka chatha 2025 nkhondo ija inachitika mu June. Imene ija idathaso masiku 12. Pamene limafika tsiku ngati la lero 12 nkhondo ndikuti lero nali tsiku lomalizira kenako nkhondo inasiya. Panapezeka ceasefire. Komano this time nkhondo iyi yasiyana ndi nthawi imeneja. Chifukwa kuti palibe amene akubwerera mbuyo. Trump statement yake akunena kuti basi zikuoneka ngati kuti Iran yatha komanso iyeyo wamaliza chifukwa sakuona penaso kuphulitsa. Mu Iranimo sakuonanso pena pake kuti angaphulitsenso. Koma statement ikusiyana ndi ku Israel. Ku Israel akuti iwowa nkhondo imene ayipitiriza mpakana ndithu ikafike kuti yafika. Mpakana iwo adzizoti akhale kuti atsimikize kuti apande nkhondo yathali tamaliza. Ingakhale kuti America izituluka kuti basi ife tamaliza nkhondo iyi tapanga claim victory. So Iran still ikunyamulabe mablow amene zibagera kuchokera ku Israel komanso ku USA. Iwo ndithu aphulitsa malo ochuluka kwambiri, targets, thousands, targets amenewo mabathamangira 6,000 targets ku Iran kumeneko. Komanso tikatero tisayiwalenso ndithu civilians, maso zinthu wamba like zinthu zoti za civilians. So apa ndili ndi chiwerengero cha makamaka cha zimene iwo ndithu aphulitsa. Tikungelekeza ndi nyumba za wanthu wamba, like za wanthu wamba, building awanthu wamba, not asilikali not achani koma awanthu wamba, almost 20,000. Yes, almost 20,000. Kungophulitsa basi pu. Maybe this is why anthu aku Iran akhalaso pamodzi ose kuchemelera mtsogoleri wa nyuwani wa ku Iran Mujtaba mwana wa supreme leader. That's the reason. Because kuphulitsa manyumba 20,000 kungophulitsa civilians. Anyway, number 2, 77 medical centers, malo azipatala 77 phulitsa. Remember abatu kamba za dziko lalikulu kwambiri, dziko lokhala anthu 92 million. Mwina unakomada bana manambala kuti manambala amene wawa. Yes, 62 educational centers. Malo amene ndithu amapangira za maphunziro. Phulitsa malo amene ajawo. Kenako 16 aid centers, malo ongothandizira tsopano anthu malo kwana 16. Israel ikupanga claim kuti iyoyo ndithu 60% ya missile launchers zimagamato amalaunchera missile zija akuti imene ndithu akuti aphulitsa amene atha nazo. Kamano pali vuto pa manambala amene wawa. Sitingapange verify kuti ndoonadi kapena ayi. So that's it. And mina kutsogolo kudza pangado verify bwino ndikuonesa kuti kodi manambala analionadi kapena ayi. Chifukwa zonse izi zikuchokera ku Israel. Ndi ndale za Israel ndamene akupanga claim zonse izi. So tiyang'ane tsopano ku Iran tsopano pankhani kukhuza ndi kubwezera kuti yapanga motani. Still Iran ikuphulitsanso kuma region ena ngati
ku maiko amene anali kuti akuphunzitsidwa kale ikupitirizabe, komano sikuti akupitiriza kwambiri ngati mene anapangira mujayayi. Ku Dubai, ku Bahrain, choncho ndithu ma drone akumaponyedwabe mene mujamo, and maononga ena kumawakhidwa ndi mene ndithu zikukhalira. Ku Israel ndi osanena, ku Israel ndithu akuponyaso ndithu and kumaononga ma infrastructures ena komanso ndi malo osiyanasiyana. So zonsezi ndithu zikuchitika kumeneko ku Middle East, ndi kumaona kuti kodi zinthuzi zitha motani kapena kuti zikukhala motani. Titabwerera ku Iran konkuja apa, after claim yawo yona kuti iwo amaliza kuphulitsa ma military targets, mene muli asilikali, mene muli apolisi, mene muli mosemo, komano tsopano ayamba kuphulitsa beyond that. Ayamba kuphulitsa madera ena even mpaka na Qum, Tabriz, Kermanshah kumene amaphulitsa, komano mpaka nato afikano amaphulitsa mpaka na mabanki tsopano. Yes, ayamba kuphulitsa even mpaka na mabanki amene ndi achina Israel, ndi amene ndithu akupanga kampeni imene iyi. So tikudziwa kale apa kuti a Trump ma settlement awo ayamba kusintha, koma tinakambanso kuti ayi paja ma Israel ma settlement yawo ndithu sakusintha yayi, akumakhalabe mmene alilimo. So pali issue ina pano yokhuzana ndi ku Iran kuli kachilumba kena kake, ku northern Iran kuli kachilumba kena kake kamachulidwe Khark, I don't know amakachula bwanji kumano. Yes, kachilumba kamene kaka ndi kumene kumachokera 90% ya mafuta onse a Iran. China ndi mene ali phayala wankulu, amagula kwambiri ku kachilumba kamene kaka. Kachilumba kamene kaka sikamagwiridwa. Kachilumba kamene kaka kuti kagwiridwe nkhondo ine kuti thawukula kwambiri, koma zitati ma Americans ndi ma Israel akwanisa kupanga take over, kulanda kachilumba kamene kaka ndi kupanga control mafuta kumene koko, mene ndi kuti apopo Iran akuzikhala kuti ayigwira pakhosi zenizeni. Koma kumene uku ndi malo a sensitive kwambiri, like chili chuma cha Iran ma billions of dollars, 90% achokera malo ngati amene wawo. So Israel komanso America amakamba nkhani yokhudzana ndi kugwira malo amene wawo. Nthawi ina yake yakalekalero even anthu ena anachenjeza kunena kuti malo amene wawa akuoneka zoti ndi sensitive kwambiri. Iran kungogwira pene pa aphanga ndi kuti muyaluka, zimene mwaziona apazi zikhala zazikulu kwambiri. So iyo ndi nkhani ya kumene koko ma update ankhondo kuti zikuyenda bwanji ku dziko la Iran, Israel komanso USA. So guys, thank you so much. Malawian Cameras.